Baru 1 kali treatment tapi lingkar perut berkurang sampai puluhan sentimeter. Capek olahraga tapi hasilnya lama. Udah diet tapi lingkar perut masih aja melebar. Tumpukan lemak bandel emang susah banget diajak kompromi. Full body sculpting di Lee Cabin jawabannya. Kombinasi 4 treatment ampuh dalam 1 kali sesi. Radiofrekuensi buat ngencengin kulit. Lymphatic massage buat buang toksin dan bantu pembakaran lemak. Cavitation buat menghancurkan lemak membandel. Maderoterapi buat bentuk badan makin ideal. Hasilnya lingkar badan menyusut drastis tanpa diet ketat, tanpa olahraga berat, dan pastinya tanpa rasa sakit. Mau buktiin sendiri? Yuk cobain full body sculpting di Lee Cabin. Sekali treatment badan langsung terasa lebih ringan dan ramping.